Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пенси тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем патшалӑхпа муниципалитет нушисене тивӗҫтерес ӗҫе контракт мелӗ ҫине куҫарасси. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура чи ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑранпа республикӑра ӑшӑпа тивӗҫтерекен мӗнпур объект йӗркеллӗ ӗҫленӗ. Ҫапах та пӑтӑрмахсемсӗр пулмасть, 24 аварие шута илнӗ. Йӗлтӗр ҫине пӗчӗккисем те, аслӑрах ӳсӗмрисем те тӑчӗҫ. Ҫӗршывра спорт уявӗ иртрӗ. Кӑҫал чӳк уйӑхӗнче Етӗрнере 200 вырӑнлӑ ача сачӗ хута каймалла. Ҫапла майпа хула влаҫӗсем ҫулталӑк ҫурӑран аслӑрах пур шӑпӑрлана та садикпе тивӗҫтерме шутлаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсем те, йывӑрлӑхсем те пур. Чи ҫивӗч ыйту – ҫамрӑк специалистсем ҫукки. Учительсем вӑтамран 47 ҫулта. Етӗрнери лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Пенси тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем патшалӑхпа муниципалитет нушисене тивӗҫтерес ӗҫе контракт мелӗ ҫине куҫарасси, Чӑваш Ен делегацийӗ Сочири хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнасси. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Халӑха пенсипе тивӗҫтерекен тытӑм пӗрехмай улшӑнса ҫӗнелсе тӑрать. Мӗн кӗтет-ха пире хальхинче? Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри ертӳҫи Роза Кондратьева палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫӗнӗлӗхсем кӑҫалтан пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ. Вӗсем пенсин страхлакан тата пухӑнса пыракан пайне пырса тивеҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ унчченхи пекех юлать 22%. Страховани тӳлевӗн виҫине хӑй тӗллӗн ӗҫлекен ҫынсем валли, енчен те вӗсем 300 пин тенкӗ ытла тупӑш илмеҫҫӗ пулсан, чи пӗчӗк ӗҫ укҫине шутласа ҫирӗплетеҫҫӗ. Ача амӑшсен пенсине индивидуаллӑ коэффициента тӗпе хурса шутлӗҫ. Икӗ ачашӑн икӗ хут пысӑкрах, виҫҫӗмӗшӗн пӗтӗмӗшле стажа ача пӑхнӑшӑн ултӑ ҫул тарана кӗртме пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗлӗхсем демографи лару-тӑрӑвне татах лайӑхлатма май параҫҫӗ. Ялта пӗчӗк ӗҫ укҫипе пурӑнакансен пенсине ӳстерӗҫ. Пӗлтӗрхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх пирӗн республика патшалӑхпа муниципалитет нушисене тивӗҫтерес ӗҫри уҫӑмлӑхшӑн Раҫҫейри чи лайӑх 14 регион йышне кӗнӗ, терӗ кӑмӑллӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Ку ӗҫе контракт мелӗ ҫине куҫарасси ҫинчен калакан федераци саккунӗ часах вӑя кӗмелле. Кашни ведомствӑра тивӗҫлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Анчах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Етӗрне тӑрӑхӗнче патшалӑхпа муниципалитет нушисене тивӗҫтерес ӗҫе контракт мелӗпе йӗркелес енӗпе туса ҫитерменнисем те пур-ха. Тӗрӗссипе конкурссене йӳнӗпе ӗҫ тума пултаракан подрядчиксене суйламашкӑн ирттермеҫҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чи кирли – шаннӑ ӗҫе пахалӑхлӑ тата вӑхӑтра пурнӑҫласси. Калаҫу ҫак эрнере Сочире пуҫланакан хӗллехи Олимпиада пирки те пулчӗ. Унта Чӑвашран 300 ҫынран тӑракан йыш тухса каять. Пирӗн республика ҫавӑн пекех спорт уявне халалланӑ пысӑк курава та хутшӑнать. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Республикӑра ҫитес ҫулсенче халӑха кивӗ тата авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 5 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 13 пине яхӑн ҫын усӑ курӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланасси вырӑнти влаҫран нумай килет, палӑртрӗҫ правительствӑра иртнӗ видеоканашлура. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков республикӑри хула, район муниципалитечӗсенчи пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Министра предприятисемпе организацисен электроэнергишӗн пухӑннӑ парӑмсем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑранпа республикӑра ӑшӑпа тивӗҫтерекен мӗнпур объекта лару-тӑру йӗркеллӗ. Пӑтӑрмахсемсӗр, паллах, пулмасть. 24 авариллӗ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Олег Марков ӑнсӑртран сиксе тухакан инкексене пӗтерме техника никӗсӗ ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – хутса ӑшӑтмалли энергоресурссемпе усӑ курасси. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсем 2014 ҫулӑн нарӑс уйӑх тӗлне топливо тата энергоресурссемшӗн 2 миллион та 300 пине яхӑн тенкӗ парӑмра пулнине палӑртнӑ. Каҫал енсем, Муркашсем кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳленӗ. Чи пысӑк парӑм вара Вӑрмар, Ҫӗмӗрле, Куславкка районӗсен тата Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисен пухӑнса кайнӑ. Михаил Игнатьев районсен ертӳҫисемпе канашланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек татса паман ыйтусем пулмалла мар, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисен ӗҫӗ-хӗлне тӗплӗн тӗрӗслемелле терӗ. Ҫавӑн пекех видеоканашлура граждансене кивӗ тата авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас тата нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетес ыйтупа та калаҫрӗҫ. Олег Марков министр каланӑ тӑрӑх, 2012 2013 ҫулсем валли йышӑнса хӑварнӑ программӑпа ӗҫлесе ҫынсен шӑписене туллин татса панӑ. 2013 ҫулта 228 ҫемьене паянхи условисенче пурӑнмалли хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. 2013 2014 ҫулсем валли хыснаран 1 миллион та 400 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Тепӗр 1460 ҫемье хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнма пуҫлӗ. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетес ӗҫре те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Палӑртнӑ программӑпа 4692 нумай хваттерлӗ ҫурта шута илнӗ. Михаил Игнатьев ҫуртсенче пурӑнакансен юсав ӗҫӗсене мӗн чухлӗ укҫа пуҫтарӑннине пӗлсе тӑмалла тата пуҫтарӑннӑ пурлӑхпа тӗллевлӗн усӑ курмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян православи тӗнне ӗненекенсем ҫылӑх каҫарттаракан Макҫӑм ҫветтуй кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл ҫиччӗмӗш ӗмӗрте пурӑннӑ. Ираклий императорӑн пулӑшуҫи пулнӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Пӗтӗм тӗнчери рака хирӗҫ кӗрешмелли куна халалласа республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫулсерен уҫӑ алӑксен кунне йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче вӑл нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче иртӗ. Ракпа чирлекенсем Раҫҫейре сахал мар. Арҫынсем ытларах ӳпке, пыр шыҫҫине пула пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Сӑлтавӗ пирус туртнинче. Юлашки вӑхӑтра ӳт ракӗ чылай ҫамрӑкланнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӗвел ҫинче ҫунса кайиччен хӗртӗннипе аталанать вӑл. Нарӑсӑн саккӑрмӗш наука кунӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн 1999 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчи указӗпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейри наука академийӗ пӗрремӗш Петӗр патша хушӑвӗпе 1724 ҫулхи нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче йӗркеленнӗ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче уява ака уйӑхӗн кашни виҫҫӗмӗш вырсарникун ирттернӗ. Юлашки 15 ҫул нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче. Паллӑ ентешӗмӗр, граждан вӑрҫи паттӑрӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 127 ҫул ҫитет. Вӑл 1887 ҫулхи февралӗн тӑххӑрмӗшӗнче Будайка ялӗнче ҫуралнӑ. Хӗрлӗ Ҫар командирне халалласа повеҫ-роман ҫырнӑ, кино ӳкернӗ. Нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери стоматолог кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӗлӗк-авал ыратакан шӑла тӳрех кӑларма тӑрӑшнӑ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗртен ӑна сиплеме пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра стоматолог профессийӗ чи кирлисенчен пӗри шутланать. Вӗсем кашни ҫын шӑлӗ сывӑ, кулли илемлӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫ улшӑннӑ май чӗлхе те улшӑнмалла. Ҫӗнӗ сӑмахсем хушӑнманни чӗлхе пӗтсе пынине пӗлтерет. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ те чӑваш чӗлхин орфографине улшӑнусем кӗртесшӗн. Кӑткӑс ыйтусене тишкерме Чӑваш Енри паллӑ та сумлӑ тавра пӗлӳҫӗсем, чӗлхеҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе ӑсчахсем наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавра сӗтел йӗркелекенсем пӗрремӗш хут мар чӑваш орфографи ыйтӑвӗпе пухӑнаҫҫӗ. Вырӑнӗ-вырӑнӗпе унта ҫитменлӗхсем тата йӑнӑшсем те пур имӗш. Сӑмахсене вырӑсла куҫарнӑ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ, ӑнланӑвӗсем пӑтрашӑнса каяҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле йӗркелекен Виталий Станьял малтанхи орфографи правили патне таврӑнма сӗнчӗ. Тимӗрҫӗн пуртти мӑка ят панӑ докладра вӑл тӗплӗнрех хӑйӗн шухӑшӗсене ӑнлантарса пачӗ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫак темӑна татса пама Патшалӑх Канашӗн председательне Юрий Попова ҫыру ярса пама йышӑннӑ. Николай Егоров, филологи наукисен докторӗ, ҫак шухӑша хирӗҫ тӑчӗ. Ҫакӑн евӗр ҫырупалан Патшалӑх Канашне тухни мӑшкӑл пулнине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш чӗлхеҫӗсене эсир шанмастӑр. Шӑпӑр. Эсир чӑваш чӗлхеҫисене шанмастӑр пулсассӑн ярса парӑр Мускава чӗлхе институтне, хоть вырӑс чӗлхе институтне, хоть любой чӗлхе институтне. Вӗсем экспертиза туса паччӑр. Чӗлхеҫӗ чӗлхе ҫинчен ҫавӑн пек нихӑҫан та ҫырма пултараймасть. Вот пирӗн вӑл проблеми, орфографи проблеми вӑл пушӑ вырӑн сӑмах хушшинче. Тӗрӗссипе каласан вӑл пушӑ вырӑн ним ҫукран ним ҫук ҫӗртен тавлашу туса пыратпӑр. Ларӑва хутшӑннӑ пӗртен-пӗр чӗлхеҫӗ Николай Егоров чӑваш орфографине ытларах шкулта вӗренекенсем валли хатӗрлени пирки астутарчӗ. Сӑмахсене уйрӑм ҫырасси пирки ҫине тӑчӗ. Анчах Чӑваш конгресӗн ваттисен канашӗ ӑна хирӗҫ пулчӗ. Ӑнлану ҫукран Николай Иванович профессор ҫаврасли хушшинчен тухсах кайрӗ. Лару малла тӑсӑлчӗ. Ҫак ҫыру пирки ман шутпала патшалӑх канашне ҫӳллӗ шайпа тухмалла. Наци конгресӗ урлӑ. Хай кунта тапратрӗҫ. Пӗрремӗш конгресра тапнӑ Ҫавна аса илсе конгресӑн президиумӗ е пысӑк канашӗ ҫӗнӗрен тапратса тухмалла. Вӗсене хускатма ҫак ҫыру килмӗ. Халь калани. Ку ҫыруна конгресс президиумне хисепне мар, Попов патне те ямалла, республика хаҫатне те ямалла, вулаччӑр тесе, тата тӗпчев институтне те ямалла. Чӑваш чӗлхине шкулсенче вӗрентме пуҫланӑранпа ун орфографи правилисем час-часах улшӑнса пычӗҫ. Сӑмахсене пӗрле е уйрӑм ҫырасси те пӗрмай шухӑша ярать. Кунта ӗҫлеме коллектив. Кирлӗ пулать ҫак тавлашу. Шухӑшлакан ученӑйсем ҫак ҫӗнӗ орфографине ӑна пӑхса тухмалла. Вот Николай Иванович калать, пӗрле те уйрӑм пек, вит-ха вӑл капла мар вит-ха вӑл. Чӗлхере чӑнах та ун пек ҫырмаллисем те пур, исключенисем те пур, ҫапла ведь? Эсир каланӑ мӗнрех палӑрчӗҫ вӗсем? Ҫӗр сӑмах терӗ ҫӑлтӑрпа панисем. Вӗсене те шута илмелле. Унта пур. Вӑл капла пулма пултараймасть. Или уйрӑм, или пӗрле тесе. А тӗпрен шухӑшӗ ырламалла шухӑш. Вӑл кивӗ, вӑл кивелнӗ вӑл, вӑл ӑна чӑнах халӑх тӑшманӗсем ҫеҫ тума пултарнӑ. Сӑмахсене уйрӑм е пӗрле ҫырас ыйтусӑр пуҫне ҫавра сӗтеле хутшӑннӑ ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсем чӑваш алфавитӗнчен вырӑсла саспаллисене кӑларса пӑрахмалли пирки те калаҫрӗҫ. Анчах ку ҫӗнӗлӗх тӑван чӗлхене чухлатмасть-ши? Эпир вӗреннӗ вӑхӑтра ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫыраттӑмӑрччӗ. Родина тетпӗр ӗнтӗ ӑна. Вырӑсла шухӑшланипе теҫҫӗ, хӑшӗсем калаҫҫӗ. Ҫӗршыв. Анчах та ҫӗрӗ-шывӗ пулсассӑн уйрӑм ҫырмаллаччӗ. Ман шухӑшпа ҫапла хӑнӑхнӑ, ҫавӑн пек хӑварсан аптрамалла мар пек туйӑнать. Ҫак саспаллисем вӗсем чӗлхере юлмаллах, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пулсассӑн эпир вӗсене хамӑр буквӑсемпе тейӗпӗр, паллӑсемпе, сасӑсемпе ҫырсассӑн вӗсем кулӑшла пулса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав Ж, З, Б тата Г саспаллисем вӗсем алфавитрах юлма кирлӗ чӑвашӗнче. Чӑваш орфографи ыйтӑвӗ хальхи вӑхӑтра ҫивӗч тӑрать. Ӑна виҫӗм ҫул каяллах чӑваш чӗлхин комиссийӗнче те ҫӗкленӗ пулнӑ. Кӑҫалхи ятарлӑ тематикӑллӑ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем те пӗр шухӑшлӑ пулмарӗҫ. Эппин, ҫитес вӑхӑтра тепрер канашлу пуҫтарса ыйтусене тишкерессе шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре пурӑнакан 47 пин ытла ҫын урана йӗлтӗр сырса сывлӑха ҫирӗплетме тухрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва Шупашкарсем тӗп хула 500 ҫул канупа культура паркне пухӑнчӗҫ. Старта ватти те, вӗтти те тухрӗ. Старт пуҫланман-ха, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те вара шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмаллӑскерех, кӑмӑллӑ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2014 спорт уявӗ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене, тӗрлӗ предприяти тата организацисенче ӗҫлекенсене, шкул ҫулне ҫитмен ачасене, шкулта вӗренекенсене, студентсене, ветерансене, йӗлтӗрпе ахаль ярӑнма юратакансене тата спортсменсене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашниех хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗҫ. Пӗрремӗш ҫул мар, кашни ҫул почти ярӑнатпӑр. Ҫичӗ ҫул, где-то вот ҫичӗ ҫул тухнӑ. И мана сӗрелах килӗшет паянхи юр. И сӗрелах шӑвать лыжа. Йӗлтӗр ҫине аслӑрах ӳсӗмрисем те тӑчӗҫ. Акӑ ӑмӑртӑва ҫулсерен сиктермесӗр хутшӑнакан 80 урлӑ каҫнӑ хисеплӗ кинемей те финиша савӑк кӑмӑлпа чупса ҫитрӗ. Ватлӑх ҫитрӗ васкаса, вӗсем сахалланчӗҫ. Еле тухас килет, янас килет, халӑхпа пӗрле пулас килет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене ӑшпиллӗн саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫалхи спорт уявне Сочире иртекен хӗллехи Олимп вӑййисене халалланине пӗлтерчӗ. Сочири Олимпиадӑна хутшӑнакан Раҫҫей Федераци спортсмен командине паянхи ирттерекен массӑллӑ йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ чӑнахах та пулӑшать тесе шанса тӑратӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ ҫак Олимпиадӑна кӗтнӗ. Тепӗр 5 кун кӑна юлчӗ. Ҫак Олимпиадӑра пирӗн Раҫҫей Федераци команди медальсем ылтӑн-и, кӗмӗл-и, пӑхӑр-и ҫӗнеҫҫӗ тесе калатӑп эпӗ. Массӑллӑ спорт уявне хутшӑннӑ йӗлтӗрҫӗсене СССР тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ, иртнӗ ӗмӗрте тӗнче тата хӗллехи Олимп вӑййисен чемпионӗ пулнӑ Владимир Воронков чунтан ӑнӑҫу сунчӗ. Хаваслӑ лару-тӑрура Олимп вӑййисен талисманне шурӑ мулкача шутласа тупнӑ чӑваш хӗрне Сильвия Петровӑна республика Пуҫлӑхӗ Сочие каймашкӑн билет парса хавхалантарчӗ. Йӗлтӗрпе чупса мала тухнисем йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кубоксемпе медальсене, дипломсене, тӗрлӗ парнесене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Вӑрнарти физкультурӑпа спорт керменӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи вӑйлӑ арҫынсемпе хӗрарӑмсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх канашӗн председателӗн, Раҫҫей спорт мастерӗн Юрий Поповӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн кире пуканӗ йӑтрӗҫ. Спортра ҫӗнтерекен ҫын пурнӑҫра та малта пырать. Ҫакна Юрий Попов хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Шкул саккинченех кире пуканӗпе туслашса Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче ҫитӗнӳ тунӑ. Халӗ вара ҫамрӑксене кире пуканӗ спорт тӗсӗпе явӑҫтарма ӑмӑртусем ирттерет. Ҫулсерен унта хутшӑнакансем йышлӑ. Кӑҫал 250 ҫын ытла хӑйне тӗрӗслеме кӑмӑл турӗ. Ҫакӑнта нумай куратӑр эсир. Ҫамрӑксем те пур, ваттисем те пур. Ваттисем вӗсем вӗрентеҫҫӗ ҫамрӑксене ҫак спорта юратмашкӑн. Ҫамрӑксем вӗсем ҫамрӑкла спорта юратаҫҫӗ-тӗк, вӗсем нихҫан та япӑх ҫын пулмаҫҫӗ. Ялан ҫӗршыва, Чӑваш Республикине кирлӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре кире йӑтакан ҫамрӑксене вӗрентекенсен тӗлӗшпе ӑнӑҫнӑ. Гиннес рекордне лартнӑ, тӗнче, Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсенче чемпион ятне илме тивӗҫнӗ паттӑрсенчен ӑсталӑха туптама пулать. Борис Глинкин вӗсенчен пӗри. Вӑл ял хуҫалӑх академинче яш-кӗрӗме спортпа туслашма пулӑшать. Тӑрӑшулӑх куна кирлӗ. Ку мӗнле каласан, сӗре йывӑр вид, спорт вичӗ. Кунта ытларах чӑтӑмлӑх кирлӗ, чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ҫавӑнпа та ытларах мӗнле калас, ялтан килнӗ ачасем, вӗсем пӗчӗкренех ӗҫлесе ӳснӗ, нагрузкине пӗлеҫҫӗ, ытларах ял ачисемпе ӗҫлетӗп. Ҫын нумай пулнипе эпир тата вот 2009-мӗш, 2000-мӗш ҫулхи ҫак ӑмӑртӑва шкул ачисене кӗртмерӗмӗр. Мӗншӗн питӗ нумай ҫын пулать. Малтан традиционно эпир ултӑ помост тунӑ пулсассӑн, хӑях куратӑр паян вунӑ помост. Ачасем чылай, хутшӑнакансем чылай, ҫавӑнпа та лайӑх результатсем кӗтетпӗр. Хӗрачасем арҫын ачасенчен юлмаҫҫӗ. Вероника ӑмӑртура 89 хутчен кире пуканне ҫӳлелле ҫӗклерӗ. Анчах кӑтарту ӑна ҫырлахтармарӗ. Ку сахал, эп тата нумайрах йӑтатӑп, конечно. Паян вот те волноваться тунипе чем пек сахал йӑтрӑм. Эпӗ уже иккӗмӗш ҫул заниматься та вообще киревой спортпа. Мана питӗ вот интересно йӑтма, вӗсемпе вот танлаштарма. Юрий Попов парнисемшӗн иртнӗ ӑмӑртура Елчӗк район команди пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑна Улатӑрпа Шупашкарсем пайларӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Шупашкара Киевран темиҫе вакун тӗртмелли стан илсе килнӗ. Ҫакӑнтан Шупашкарти хӑю тӗртекен завод историйӗ пуҫланнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта пӑшал ременӗсем, противогаз, каска хӑйӑвӗсем, палатка тата пушмак кантри кӑларнӑ. Паян та фабрика кал-кал аталанса пыракан предприятисен йышӗнче. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑм хыҫҫӑн каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Раҫҫейре пирӗн конкурентсем ҫук теҫҫӗ лента ӗҫченӗсем. Кунта ҫулсерен 37 пин ҫухрӑм хӑю кӑлараҫҫӗ. Ассортимент 400 тӗрлӗ хатӗрпе танлашать. Экватора темиҫе хутчен ҫавӑрса илме те ҫитетчӗ ку. Вӑл ассортимента эпир тӑршшӗпе улӑштаратпӑр. Мӗншӗн тесен халь пурнӑҫ улшӑнланса пырать. Ҫавӑнпа промышленность та, космоса та, военныйсене те, тумтир ҫине те урӑх лентӑсем использовать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир тӑршшӗпе ҫав лентӑсене ҫӗнетме ӗҫлетпӗр. Лента предприяти хатӗрӗсене час-часах пурнӑҫ ҫиппи теҫҫӗ. Шӑпах вӑл хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерет-ҫке. Ҫавӑнпа пахалӑх пӗрремӗш вырӑнта. Промышленноҫри 14 отрасльте лента продукцийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫӗр ҫинче те, космосра та, шыв айӗнче те пур. Паян фабрика малашлӑха ҫул хывать. Европа предприятийӗсемпе танлашма хатӗр вӑл. Тӗнче рынокӗнче те хӑй вырӑнне тупасшӑн. Пӗрремӗш утӑмсене тунӑ та ӗнтӗ. Инновациллӗ продукци туса кӑларассине мала хураҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ акӑ 37 ҫӗнӗ хатӗр шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсенчен 35-шне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫакӑ йӑлтах предприятие парӑннӑ ӗҫченсен тивӗҫӗ. Уйрӑмах хастаррисене уявра республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Хаклӑ ветерансем, хӑнасем, эпӗ сире чунтан, чӗререн Лента акционер обществи 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Раиса Владимирова акӑ Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят илчӗ. 28 ҫул каялла ял хӗрӗ Шупашкара килсен тӳрех хӑю тӗртекен фабрикӑна вырнаҫнӑ. Урӑх ҫӗре куҫма шутламан та. Ку фабрикӑра пирӗн коллектив питӗ лайӑх. Ертӳҫӗсем те пурте это пурин енӗпе те ӑнланманнисене ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ, пӗлменнисене вӗрентсех пыраҫҫӗ. Ҫав енчен. Фабрикӑра ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Ҫӗршыври мӗнпур пулӑм «Лента» предприятие те витӗм кӳнӗ. Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче эвакуациленӗ предприятисенчен йӗркеленӗ ӑна. Ун чухне йӑлтах фронт валли тунӑ. Кайран та вӑл пӗрре ҫӗкленнӗ, тепре ҫӗршыв арканнӑ май хӑй аталанӑвне чарса лартнӑ. Ӗҫ пирӗн йывӑр та пулнӑ. Пин пӗр вӑхӑтра пряжа та пулман. Эпир унта ӗҫлетпӗр, кунта ӗҫлетпӗр, унта ӗҫлетпӗр, Брежнев патне ҫыратпӑр. Анчах та кайран пирӗн ӗҫ лайӑхланса карӗ. Эпир вара настроенипе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак историллӗ пулӑмсем йӑлтах «Лента на все времена» кӗнекере сӑнланнӑ. 70 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ уявра ун презентацийӗ те пулчӗ. Иртнине астуса пурӑнни, чылай ҫул пуҫтарӑннӑ опытпа усӑ курни пире паян та аталанма пулӑшать теҫҫӗ кунта. Уявра та предприяти ӗҫченӗсем тата ветерансем аллисене хӑю тытрӗҫ. Хальхинче вӗсем ӑна юбилей йывӑҫӗ ҫине ҫыхса хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫлама ыйтрӗҫ. Чылайӑшӗн ӗмӗчӗ те, паллах, «Лента» предприятипе ҫыхӑннӑ.